Almario Juan, Palyasigi and Sagum family, Raul Canlas and family, Roger Arceo and family, Rudolph and Joan Lopena, Juanito Palyasigi, Zach Catherine Carlos Sadsad, Bong Galura and family, Alexander Nicdao and family, Ros V. De Leon, Mary Joy Nala. Makanyan mo naman po iabet alaking panalangin tamo, ding special intentions di, Abelardo and Lourdes Silo, Patricia Dizon. Manalangin tamo naman po para king malagwang kapaldanan dari, Heidi Santos, Benning Ordonez. Para ka rin kapatid tamong mayang ubye, manalangin tamo para kingalanggang kapayapandi, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Christopher Carreon, Erlinda Juan, Jose Timug Jr., Ligaya Arceo, Felicidad Bondok, Fernando and Lorenzo Pineda, Isaac Presco, Jefferson Tan, Rico Magtoto, Rodolfo Magtoto, Pasencia and Teofilo Palyasigi, Jesus Corazon Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Macario Anacleta, Enrique De Leon, Erlinda Malyari, Romel Aquino, Jose De Leon, Edna Erlina Ofelia Malig, Lorenzo Consuelo, Wilson, Dexter, Honorio Pineda, Honavi Swing Pineda, Rosario Galura, Gonzalo and Lucia Galura, Bon and Carmen Cruz, Juan Brigida Luz Viminda, Jillian Sheila, Josefina Pineda, Pacifico Pineda, Lucille Torres, Felipe Pineda, at Dingmaldang Kaladwa, King Purgatorio.
King lagining igpa, amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. ing grasya, kapayapan at lugod ng Ginoo, mantabi kay kayungan. At keka antimo. Mayapayabak po karing sabla. Kapatad, King Aldoy iti, Nobyembre 9, kay katayang pagmasusyan ng kapiestaning Basilika, pangatalagana niting pisamban ng Basilika de Letran. Iya po ing matwa at peka mumunang pisamban na ning Santa Iglesia Katolika, karing King Roma, ing trono, ing panibatanan ning upaya ning kekatang Santo Papa. Kapatad, dakalapinandit, ing kekatang pang-iglesia, misag sagtamo, uli na ning pamaging makasalanan ning balang metong. Nya anyawaran taming kametungan, kapamilataning upaya ning sikanan ning bakalulo ning Ginoo. Yagkastang may agnanagna ning kapanisyan, aminan ko, King Diyos ang mapamakalulu, at kay kayo kapatad, ing mikasala kong bina, King pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat King Marok, at King pamagtamad kong gawa, King mayap, asukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat. Uli nito ay pangapu ko, kang Juan na Mariang Kapilanman Virhen, karing sa Blanghel ang pambanal, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang tuto, pakaluluan na katamo, king pabataw daring kasalanan, dalang tasan ang king biye, alang hanggang. Amen. Pakalulo, Kristo, pakalulo, Kristo, pakalulo, Ginoo, pakalulo, Ginoo, pakalulo. Tanggapan mo
Manalangin tamo. O igpaming mayupaya, inaus mo kay kang balayan ban maging banal mong iglesia keti king yato. Luguran da kasana ring sablang makatipon king lagyo mo. Parangalan at tokyan painturo king be alanganga king kayarian na pengako mo. Itiadan mi ka pamilataning ginaming Heso Kristo ng anak mo. Ang mabibiat magari kambya mo ding banal na Espiritu. Metong mo king Pangadios, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasa iba't king libro ng propeta Ezekiel. Tiki na kung migbalik ning anghel, king lele ng pasbul ning templo, at karin atin linto sibul, lalam ning tagnan ning pasbul at mamagos ya, papunta king dane aslagan, ang tiningin templo makarapya king aslagan. Ing danum na ning sibul, manibatan king lalam ng dane ng wanan ning templo, lalabas dane ng mauli ning altar. Kay batiki na ako king pasbul, dane amyanan, at liwal na ako ang gaking pasbul, ang makarap king aslagan, anon numa magos palwal ing danum, king dane wanan. Sinabi na, iting ilog mamagos ya danum, papunta king aslagan, padulong king araba, at king dayat malat. Karas na king dayat malat, ing danum amalat, maging danum amatabang. Nuka rin ka man miraras, ing danum ining ilog, ding sablang mabye lelangan agagalo king danum titibe labye. Dingasan darakalla, uling nuka rin man miras ing danum, magdalang kapaldanan at lalkas ing bye, king sablang miyagusan king ilog. King bebe ilog, karin mingat ba ng pampang, tumubula ring sablang uring dutong amamunga, aebitasang malalanat abulong, at sasalang babye bunga, atin lang atin bayong bunga, balang bulan. Uling iting danum, manibatan king lugal, abanal. Ding bungara, mayap lang kanan, ating bulong da, apanulula. Ing amano ning Ginu. Salamat, King Diyos. Ing Diyos ya ing santungan tamo at sikanan, malambat ng mesubot, makasadyang sumaup king oras ning kaligaligan. Inya eta sukat mi tatakutan, agyang ing kabun, mablang man, agyang ding bundok, lumbog laman, king kadayat malatan. Ding batis ning meto nga ilog, babyelang kasngawan king syudad ning Dios. Pabanalan de, ing pakasautan ning kakatas-katasan, ing Dios at subusal na ning syudad, inya iting syudad kapilan man, maraig. So paning nening Dios, kaspak ning munag.
Ing ginong lubos mayupaya at yuking panig tamu, ing Diyos ng Jacob, yaing kutatamu. May ako ni pigunaman yula, ring dapat ning ginu, ding pikakasdan adepat na, ketiking labwad. Pamamasang iba't, king mumuna ng sulat San Pablo, king kapulungan ka rin Korinto. Kapatad, edipisyo na kayo naman ning Diyos, king pamanggamit ko, king kagiwan, abinye na kanako ning Diyos. Depatan ko ing obra ning magaling manalakad bale, binili ke ing pundasyon, at ing aliwang tao, iya ing misundo. Sukat yang maingat ing balang manalakad bale, uling binili ning Diyos ing pundasyon, i Heso Kristo. Yamong bukod at ala ng aliwapang pundasyon, amalyaring ibili. Uwari balo king templo na kayo ning Diyos, at ing espiritu ning Diyos, manuknangan niya kaya kayo. Inya nung ninuman ing sira na ing templo ning Diyos, ing manira, sira niya naman ning Diyos. Uling ing templo ning Diyos, banalyo, at ikayo mismo ing templo na. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ngeni pipilinan ke at kakonsegrahan ke para kapilan man iting templo nga naning Ginoo. Baning lagyo ko manatiliyo karin kapilan paman. Hallelujah, hallelujah. Ing Ginoo mantabi ake kayo, At kaya ko ang timuri. pamamasa king maya pabalita agpang kang San Juan. Ligaya kaya ko o Ginoo. Mapila na Eldobay mirasing piyesta na ning Paskwa daring Hudyo, Jesus mintaya Jerusalem. Karas na kilib ning templo, disnano ring taong mamisaling baka, tupa ampon patipati. Ang timurin ding talapaglibe kwalta, pakaluklukla karing karelang lamesa. Ginawayang pamarog king mapila na kapirasong lubid, at penabinongan lumwal king templo, pati na ring baka, tupa, at saka no pinyambulat ding pera daring talapaglibe kwalta. Penwag no ring karelang lamesa at nga nang sinabi, karetang mamisaling patipati. Ilwal yuketi ng ganaganang yan, at tuknangan niyang gagawang palengki ing pibale-bale ning igpaku. Kanitara aga na ka ring alagad na, ing amano ning kasulatan. Mikakaluko kupuso, king pamagmalasakit, king pibale-bale mo. May kialam na ring Hudyo at ngara,
nano ing wagang pakit mo kaya kami, ban apang matuliran mo ing kaya kang gewa. May kiba ti Jesus, la sa kanyiting templo at kilib ning at lungaldo, ipatalakad keng pasibayo. Ding Hudyo ngarang minatba, 46 mabanwa, reng gagawan iting templo, at italakad me kilib damo ring at lungaldo. Dapat ing templong amanwa ng Jesus, siya piningkay ang katawan. At inyang sinimlining mebe Jesus, aga nakadaring alagad na, king sinabi na piniti, at meniwala laking kasulatan, at king sablang sinabi ng Jesus. Kalugurang kong kapatid, ing mayap ng balita ng Ginoo. Kapurian keko o Kristo. Pasibay, mayapayabak po kay kaingan. Gusto ko malaman kung meron tayong mga pilgrims galing sa iba't lugar na hindi nakakaintindi ng Kapampangan. Meron pong taga Manila? Wala. Kasi, yan. Good morning po sa inyo, no? Kasi every 8 a.m., ang aga ng mga taong nagsisimba galing sa iba't ibang lugar. At ako'y nagtatagalog para maunawaan nila. At nandito rin yung dating parokya sa Pandan, Angeles, sa Angeles, signal number 3 na po tayo ngayon, as of 5 a.m. King Bagyong 1. Sana panalangin natin, hindi nalalakas ito at mawawala ng tuluyan. Pero yung mga bata, gustong-gusto nila dahil bukas, Martes, Lunes at Martes, wala na silang pasok. Ay, burida mo, yak buri kumila ko yung bagyo. Diyos ko, magkakalahati na yung Nobyembre, maulan pa. At marami pang baha, binabaha yung lugar natin, lalo yung Makabebe, Masantol, at sa iba't ibang lugar. Tama na sana para makapagsimbang gabi na tayo. Alam po ninyo ngayon, November 9, isang kapistahan naman ng ating ginugunita, maliban sa 31st Sunday in Ordinary Time. Inaalala natin ang pagkatalaga ng Basilica del Laterano doon sa Roma. Ito yung mother of all churches. Parang yung pinakaunang simbahang katolika na naitayo at itinalaga ng ating Santo Papa. Year 324 to be exact. November 9, 324, when the church in Rome, the Basilica del Laterano was consecrated by Pope Sylvester I. Ito ay isang tahanan muna. Isang malaking mansyon, isang malaking palasyo ni Constantino na emperador. Remember our church history. At first, we are a church in catacombs. Nagtatago tayo, paring mga NPA, illegal yung pagkakatoliko. Yun nga, sila'y nagmimisa sa mga catacombs, sa mga sementeryo, sa ilalim ng lupa, ganyan. Bawal yung pagmimisa. It was only when Emperor Constantine became the emperor. Sinong nanay ni Constantine? Pag May, meron tayong ganyan. Santa Cruzan, si Elena. Santa Elena, po. Meging masugid, Kristiyano, may binyag lang Katoliko, at the rest is history. In 313, Edict of Milan, the Catholic Church became the official religion of the Roman Empire, of the state. Kaya yun, naging malaya sila. Bilang isang tanda ng pananaw ng gratitude ni Constantine, inialay ang kailang mansyon, binigay sa Santo Papa, at yun ang pinakaunang simbahan natin. Nating ginuginita sa araw na ito, November 9. Yung pangatagulaling Basilica del Laterano. Yung Laterano, yung pilido ni Constantine. Meron pang de San Juan yan. Because we believe St. John, Constantine was baptized as a Catholic before he died, na pinabubulaan na naman ng mga Protestante. Anyway, ibang istorya na po yun, dalawang bagay na gusto ko pong ipabatid sa inyo sa araw na ito. Importante o may pinahahalagaan tayong mga simbahan o kaya sa ating mga values bilang tao, meron tayong pinahahalagaan. Kapag ang pinahalaga natin ito ay nasisira o nilalapastangan, natural magagalit tayo. Halimbawa, sa inyong mga anak, kapag sinakdan daw ang inyong anak, kahit kumisan mali ang inyong anak,
ay pinagtatanggol po niyo yan. Pumapanig kayo sa kanya. Di po ba? O kaya ang iyong asawa, kapag ininsulto ang iyong asawa, siyempre magagalit ka. Ipagdepensa mo. Yung inyong nanay, lolo, lola, lalo kung namatay na sila, kapag halimbawa sinasama sa usapan, lalo na kung negative pa yung kanilang sinasabi, ay makikipag-away ka dahil pinahalagan mo ito o ikaw mismo. Halimbawa, sinisira ka, nagiging masama ka because of social media, ay gagawin mo yung pagdepensa. Meron tayong soft spot, sabi natin, hindi kayo may tuturan tamay na. This is the sore point. Ano? Yung pinahalaga natin, this is our source of strength. Righteous indignation kapag nagalit tayo dito. Kaya in our gospel, nagpunta si Jesus sa templo. Anong gagawin mo sa templo? Siyempre mananalangin. Pero hindi siya nakapanalangin dahil ang nakita niya, yung mga nagtitinda ng baka, kalapati, mga tupa, kambing, pinagbibirian sa loob ng templo. Meron pang money changers. Ang kailang pera kasi iba, parang mga dollar yan, kailan mo nang ipagpalit yon para makabili ka ng tupa, baka. Ba't may tupa? Ba't may baka? Ito yung alay nilang sakripisyo. Remember, yung mga nagsisimba nung panong yon, meron din silang discrimination. Meron silang status. Kapag mayaman ka, ang ialay mo, baka. Kapag middle class ka, ang ialay mo ay tupa. Unblemished lamb. Hindi lamang basta tupa. Unblemished lamb. Yung sariwa, yung matikas na tupa o kambing. At kung, yun nga, kung ikaw ay poor, dukha, kalapati. Meron pa pong pinakadukha. Kaya dito natin makikita in Luke chapter 2, nung ialay si Jesus sa templo, anong inialay ni Jose at Maria? Anong inialay nila? Turtle doves. Bati-bato nga tamo. Manakit ko pong bati-bato ngayon ano ba ng anak na yung malati kami mangwa kayong bati-bato. Turtle doves. Ay libre na lang yan. Sige, giveaway na lang yan. Para lahat ay mag-aalay. Ganyan ang templo. Hindi pwedeng wala kayong alay. Dapat lahat ay may pag-aalay. Ang problema pa, ang ginagamit nilang pera, they are under the Roman Empire, yung Diyos, yung pera ng Romano, ay ayan ang may pagpapalit pa parang dolar. Kaya anong ginawa ni Jesus? Itinaboy niya yung mga mesa ng mga nagtitinda at yung mga kalapati at yung mga baka. Tinaboy niya sa labas. Gagawang palengking bali ng igpako. Nga nane, mituran niya may na. This is what we call righteous indignation. Galit na galit siya dahil ang kanyang pinahalagaan ay nilapastangan. Ganon din tayo, my dear brothers and sisters. Kapag nagagalit tayo, hindi naman ibig sabihin na galit tayo. Hindi naman masama yung tumataas ang presyon mo. Lalo na kapag ang iyong pinagdedepensa ay yung talagang kabutihan. Ang pinagmamalasakitan natin, yung templong sagrado, nilapastangan. Halimbawa, dito sa ating shrine, kung nilalapastangan ito, siyempre magagalit tayo. Kaya sa Rectoral Council, minsan nag-uusap kami after the Mass, ang daming nagtitiktok, di po ba? Ay, sa labas sila mag-tiktok. Dito naman nagpapapicture, pero ang hirap, ano. Di ba? Sa Roma, sa St. Peter's Basilica, kailan pa lang? Wala mang isang buwan pa lang. Mayroong isang lalaki, nag-jingle siya. Sa altar pa naman, that is very sacrilegious ang tawag natin. Kaya gagawa ng paraan para maturuan yung taong ganon. Kasi pinahalaga natin, ito ay nilalapastangan. Gayon din, my dear brothers and sisters, hindi lamang yung templo as a building ang ating pinahalagaan, pati na yung ating Santa Iglesia. Remember in our readings, in the first reading, saan yung first reading? From Zechariah. Dito nga doang agos ka nun yung ganong templo, higit na yung propeta Zechariah, at yung nga doang mamagos, kitang aslagan ng po, kitang albugan. Then, mamagos ka nga lang patugod ka nun Tinitingnan ko ang ating shrine, meron din siyang dalawang agos. Kung napansin nyo, may agos dito, may batis dito, at may batis din doon. Ano? Ba? This is biblical. Yung shrine natin. Kaya tinatawag kong holy water. Inalis ko na po yung holy water doon. Yung holy oil na lang. Ito yung holy water, yung nasa batis dito.
ang batis niya pong Lourdes dito. Pero that's just my reflection, my dear brothers and sisters. At siyempre, in our second reading, sabi ni St. Paul, you are the temple of the Holy Spirit. You as a church, tayo bilang simbahan, sa atin nananatili ang banal na Espiritu. Kaya ibig sabihin nito, kahit na pinahalagaan natin ang ating mga simbahan, ang simbahan na may mission, ang simbahan na nagbibigay ng kaginhawaan sa atin, yung batis na yon, niyalawin niyo po rin kay Katang Pisamban. This house will be a place of encounter. From this day onward, this church will be a spiritual home for all who enter it. The weary will find rest. Sana yung mga naliligalig ay makakakita ng kaginhawaan o kapayapaan. The sinner will find mercy. Ding makasalanan tanggap lang pakalulo. The lonely will find community. Kaya salamat sa mga peregrinos natin, you are a part of this Shrine community. Hindi lamang kaming taga-Kabetikan. Everybody is welcome in this Shrine community. Parang lumalapad ang ating pagkakilinlan at ang ating pagkakaisa bilang iglesia. Yung mga malulungkot at may hinanakit ay makakakita ng sanctuaryo, and the faithful will find strength. Here, the lovers, kahit na yung mga bata, kahit na dito kayo na naunang nagmahalan, well and good. Yung ating mga choir, may nabalitaan ako. Nung bata-bata pa sila, nagkukwar sila, nagsiserve. Ngayon sila ng mag-asawa. Okay lang yan. Nino pa mong miyabiyabe, potang masanding ko pa miyabe. May kilala na kontambing. Here, every human joy and sorrow will be offered to the Lord who makes all things holy. Kiningan migmula, may kadpating love story, ding yut. At makamunding choir members, it all started in this beautiful church. Kaya higit sa simbahan, dito natin nakakasalamuha ang Diyos. And secondly, this house will remind us about our mission. The consecration of a church is not the end of a building project, it is the beginning of a mission. Yun naman ang nagbibigay halaga sa atin. When I was, taga-Betis po ako, Nyadingalo ka-faithful, Father, kasi neng kaya, dingalo ang taga-Betis kayo ni kayo nasisimba. Ek naman samsaman, din kabalen ko ka rin. Nung kanyo denasan ing masanting pamanyimba o dararasan nyo, keng kong komunidad ka rin kayo. Yung iba sa atin, taga-Kabetikan, nagsiserve daw sa San Guillermo Paris. Okay lang yan. Kasi yan talagang pinagmula natin at ang mission natin ay nagsimula diyan. Kaya tayo tumanda ng hindi lamang basta nagsisimba, kundi sa misyon na ginampanan natin hanggang sa kasalukuyan. At ganun din, at sila po rin pandan ken, Angeles, din keng lan tenure. Anyang at Lourdes, din kayo mag-house visit ko, Karela, Father, siguro eke po akakit sisimba kay Lourdes. Sisimba kay po pisambang maragol, ngarang agad, Ay, okay mo po, nga ko, Pag maragulan na ka ba? Keng kaya pong pisambang maragol sisimba, ngara, o kaya keng apo, o kaya mag-serve ka rin. Balamor ko in Lourdes Church, second class parish mo. Ali, metong tamo mo. Pero doon nila nakita yung kalang pagmimisyon, nire-respeto ko naman. Minsan naman, meron silang pakumpil sa Holy Rosary Parish. Hindi pwedeng hindi sila dumaan sa ating Lourdes Church nga kupen. Mangilalang baptismal, mangilalang First Communion certificate. Ay, malaring ikaw dumaan kay Katang Pisamban. Yan naman ang importansya ng tayo iisa. Kahit iba-iba tayong parokya, iba-iba tayong lugar, iisa lang ating pinagulan. Ang nagka-importanting pingulan tamo king indong ibatan, kanin king Lateranong Basilica, o iting pinibatan tamo. At sana, anong mission natin that we belong to this church? We belong to one faith and we belong to one God. Kaya we are responsible to one another. Ngayong linggong ito, kung nagbabasa kayo ng napapalo up ninyo yung ating balita, ang nangyari sa Cebu, sa Visayas, because of Typhoon Tino Iapen, sana ay isang sampal sa mga nanunungkulan sa atin. Anong ginawa nila? Ito ring Sierra Madre Mountain Ranges, delikado pala, Napaka-importante pala ng mga bundok na yan. Anong ginagawa nila? Kinakaingin yung mga halaman doon nasa itaas. Gumagawa ng malalaking mga mansyon.
Ang ganda ng bahay mo, nasa itaas ng bundok. Yung sa ilalim naman, yung mga dukhang nasa lanta ng baha. Ngayon ay wala silang bahay. Sana ito isang pal sa kanila. Atin kupi namang palasyo king babo, may nganubunom ang diatan king lalam. Kaya we are in need of true, good, and God-fearing leaders. Amimisip ka rin karilang kaparang tao. Karing mga palyari kaya ti Pilipinas. Sa nakarang mga araw, tingnan ninyo kung tayo nananalangin, hindi kaya yun ang pinapabatid ng ating Panginoon sa atin, ang mga nangyayaring kalamidad. Sana pati ng ating mga leaders, makita kung anong kahulugan nito. We belong to one church. We belong to one mission. Isungalakang lugod ka parang tao, in mong sarili ang isipan mo, kasakiman ito. Mag-enjoy la pa kaya riyan, deng bilyonaryo. Masaya la, panatagla, may papatutod la pa kaya. Let us love our church, which began in Basilica Lateran, doon sa Rome. Let us love God and let us do our mission now and forever. Amen. Talakad tapo ngayon, pasyag tayong kay katang kasalpantayan. Sasalpantaya ko, King Diyos, ipanglubos may paya. Di na lang king banwa ang ponyato, at kang Heso Kristo ang anak ng bugtong ang ginuta mo. Pengagliking upaya ning banal espiritu, mi bait kang nuwa na Mariang Virhen, linas sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldos sinubliyang mebe, pepaitas ya banwa, makalukluk wana ning Diyos sikpang lubos mayupaya, ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kum ka ring mabi, ampon may nga mate. Sasalpantaya ko, King Banal Espiritu, King Banal Akapulungan Katolika, King Pamis sa Makding Banal, King Pangapatawa daring kasalanan, King Pangasublirang Miering Mete, at King Bie Alanganga. Amen. Kapatad, manalangin tamo para king kapagnasaning Santo Papa, amani muna king lugod para king balayaning Diyos. Mipnong kapanaligan nga tang manalangin, Ginoo, italakad mo kaming banal mong templo. Ginoo, italakad mo kaming banal mong templo. Ing banal mong kapulungan, ing balayan mo, luntoyas sana arapan ding tao, anting esposo ng Kristo, makagani king katapatan, mangayap adapat at pamagpursigi. Manalangin tamo. Ginoo, italakad mo kaming banal mong templo. Ing banal na Papa Leo, 14, laluya sana maging masalang kalibutan at pundasyon ning pamisan metong tamo, king kasalpantayanan, ampon lugod. Manalangin tamo. Ginoo, italakad mo kaming banal mong templo. Maging mabiyeta mo sanang templo, ning banal ay espiritu, amidaraon king Diyos, kapanyamban espiritual, king kapamilatan, ning banal apami biebie. Manalangin tamo. Ginoo, italakad mo kaming banal mong templo. Ing pisamban, amay yaos, pibale-bale, ning igpang banal. Ibuklat na sana, ring pasbol na, karing alang sikanan, sala at kasngawan, nung nuka rin, akit ne, ing santungan, king pama, kikaluguran, kang Kristo. Manalangin tamo. Ginoo, italakad mo kaming banal mong templo. Ding may nga ubiyata mong kapatad, amen nalangin at sinamba, king Ginu, karing pisamban at bisitas, talakadla sana, arapaning maligaya ng trono, King Banwa. Manalangin tamo. Ginoo, italakad mo kaming banal mong templo. Manalangin tamo, para karing masipit ng pamangailangan, ning kiyakatamong komunidad, at para karing salita mong kapagnasan. Manalangin tamo. Ginoo, italakad mo kaming banal mong templo. O Ginoo, ing maya kita balening panalangin, pag anakana sana kay kami kingi kami ngan ing katawan ng Kristo at templo ning banal mong Espiritu. Para ngalan misaning dibinong pamakisaot mo, king kapamilataning pamibiyebe ming kalugulugod keko. Tiyadan mi kapamilatan ng Yesu Kristong Ginoo mi. Amen.
Manalangin kayo kapatad, banding kay katang daon matanggapla, harapaning Diyos sa maipayang tuto. Tanggapanes sana ning ginuiting daon karinggamat mo. King kapuri apon ni kaligaya ning lagyuno. King kasaplalata mo at ning mabilog ng banal akapulungan. Manalangin tam, o igpaming miglalang, tanggapan mo sa areting kay kami ngayin, ikesanang mi sulo-sulo kaniting sakramento, akamtan ming biye at upayang pangakuna, at tanggapan ming pakibat karing kay kaming panalangin. Itiadan mi kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Amen. Ing ginoman tabi ake kayo, At kaya ka antimuin, itas sila ring puso yon. makatas na lo, King Gino. Pasalamatan tayong Gino a Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matuloy. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati numan karinoig pa, Diyos king alangang galubos may paya. Ing bale mo meting ang balening panalangin, at king pangayetsu mo magagawa yung metong alugal ding kanwanan. Pagkaluban mo keng kalamay makanyan-kanyan, banmitala ka ding templo ning kekang espiritu, iubugin kayong legwan king kabanalan ding biyeme. Ing kekang balening panalangin, pangako niya naman ning iglesia mo karin banwa. Ing lugod mo sa sadyaning kaganapan ning kekang iglesia ketiyatu, para king kekang kaligayan, iglesia nga lang dong isa tapat ng esposang Kristo, ing matula mong indo ning metong ang maulang kapulungan daring santo. Uli nita, kambering sablang koro ring angeling banal, daralit min kekang ligaya, at lain ni kami ngaming pupuri. Mipno yaing manwa, mipno yaing yato, king kekang ligayan. Banal, banal, banal yaing Gino, Diyos yang mayupaya. Mipno yaing manwa, mipno yaing yato, king kekang ligayan. Osana, Osana, king kakatas, katasan. King Lakyonang Gino, banal, banal yaing Gino, Diyos yang mayupaya. Mipno yaing manwa, mipno yaing yato, king kekang liga. Banal mingig pa, karapat dapat akang purian ng meto yato, uling king kapamilataning kekang anak at Yesu Kristong ginumi, at king kayo payaning banal ay Espiritu, dirinan mong biyat kabanalan ning sabla. Alakang tuknang mamaos king kekang balayan, ban manibat king kay Seringaldo, ang gaking kailbog na, ing dalisya daon miyang pangyak king kapanyambaning kekang lagyo. Igpa, pagamwa mo mi, pabanalan mo sa aking Espiritu mo retingay na daralamit daraon keka, ban maging katawan at daya nala ning kekang anak, Yesu Kristong ginumi minutos pagmasusian iting Eucharistia. Kanitang benging mi pagtaksilan niya, kinwaning tinape, pepasalamatan at pinuri, piraso net binyene karing disipulong ana, kuwanan niya iti kayo nganat kanan niya, uling iting kanakong katawan, amidawan, para ke kayo. At makanyan mo naman, kay bating apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pepasalamat keka,
binyene karing keng disipulos nga na, kuwanan niya iti kongan minum ko kaniti, kuning iting kalis din ka na kong daya. Ing daya ning bayu at tingalanganggang tipan. Ami bobo, para kay para karing sablang tao, ban keta mi patawaran laring kasalanan. Daptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ng kasalpantayanan. Igpa, gagana kaming kamatay ni kaya kang anak kami nga abos kay kami, yung kayong maligayang pangasubling mebi at pamaitas banwa. Kamang panayin ming panyatang ng pasibayo, niya dareme kaya kabilang kapasalamatan iting mabye, ang pondalise sakripisyo. Gawa na kaya sang metong alanganggang daon keka, at papilerian na kayong mirakayanan king pimamanan din kaya kang banal. Muna kambe ng Maria kapilaman birhen induning Diyos. Kambe ng San Jose malang esposa ding sablang santo, paulining pamamila tanda, manalig keng merenan kasopan alang patanat king arapan mo. Igpay sana nga ning pangasat mikeka, mamuhay ang kapayapan ng pong kaligtasan para king mabilugayato. Pasiknan me kasalpantayan po ang lugoding kekang Santa Iglesia, akasalo kayang maglakbe kay tiking yato. Kambe ning kekang talasuyo, ileo kalabing apat at kekaming papa, i-Florentinim kay Arzobispo, ding sablang pari, ating mabilog mong balayanan at buos ding kay kang anak. Igpa, pakirandan mo sa angmip ng pakaluliting panangin kay kang kapulungan, ding magperegrinasyon, karing kay kang kapasalamatan, kayadwanan, ding panalangin mi masakit at miyango na biye. Malud mo sanang tanggapan kay kang kayarian. Anong nuke man ang magamit lubos, king ligay mong alananga, king kapamilatan ng Kristo ang ginimaking uli na, pagkalubuking yato ing sablang bage mayab. King kapamilatan ng Kristo kambena at kaya, igpang mayupayang tutu, kagom ning Espiritong banal, pupurianda ka at parangalan, manggaman king alanangga. King alanganggang kayarian kaya nakata iuli ningig pa, ing kayarianing lugod, kapayapan at grasya, manalang tangin ni kingig patang at subanwa.
Ikabos mo kami. Ikabos mo kami, Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panahon me. Ban king saup ning kekang pakalulo, parat kami ikabos king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan. Kapampanay ming payatang Yesu Kristong kekaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi karing kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babye ko kay kayo. Emo sa babaligdan din kay kaming kasalanan, nunilawan ming kasalpantiyanan ning kay kang iglesia, pamayapan met bilugan agpangking kaburian mo, igang mabibiyet magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ning Ginoo mantabe sang parati kay kayungan. At kaya ka antimuri. Ipakit tapong ening misasan metong tamungan king kapayapan. Kapatad o ining ginutang Hesu Kristo, ing kordera ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato. Mapalad tapit tam sa blang lalapit, tatanggap ang ponsasal pantaya kaya, Ginoo. Ginoo, eko matampang tanggap keko. Dapat yagkas miyay nga mano mo. Kumayap na ako.
Talakad tapo para king panalangin kay batning pamakinabang. Manalangin tamo. O igpaming malugod, gagawan meng metong at andaning bayo at alangang Jerusalem, ing iglesia mo kay tiking yato, kapamilataning pamakira kay mikaniting sakramento, maging templo na kesana ning kekang pangayetso, at pibale-bale ning kekang ligaya. Itiyadan mi kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Gampanan tayo po yung kasyam ng aldo ning kekatang nobenaryo para karing miyang unabye. Panalangin king kasyamayaldo. O Ginoming miptong kamalan, kalunusan mula sana ring sablang miyang unabye, lalong-lalo na ring di napat mayap ke kami, anyang ilang mabibiyela paketi yato. Akam tandasaning alanganggang kapainawan, at ligaya king kekang kayarian, kalagan mo na lasana king tanikalaning kasalanan, at tumula lasana kambeda ring banal, king kekang kayarian, paggalumok sana, ilangan ing masapsap ning adwan kareting siya mayaldo, ake kaming pamagnabena, para king kasiflala din ke kaming pakamala na miyang ubye, manggaman king alanganggang. Amen. Si Claude kayo po, letanyas, ding sablang banal, para karing miyang unabiyatang kapatad. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Diyos igpabanwa, ibiyeming pakalulo mo karing miyang unabye. Diyos anak may ngabos king yato. Ibiyemo yung pakalulo mo karing mayaon na biye. Diyos Espiritu Santo. Ibiyemo yung pakalulo mo karing mayaon na biye. Santa Trinidad, medong nga Diyos. Ibiyemo yung pakalulo mo karing mayaon na biye. Santa Maria. Ipanalangin mo lo. Birhening Lourdes. Ipanalangin mo lo. San Jose. Ipanalangin mo lo. San Nicolas de Tolentino. Ipanalangin mo lo. San Pedro at San Pablo. Ipanalangin niyo lo. Santiago Apostol. Ipanalangin mo lo. San Vicente Diacono. Ipanalangin mo lo. San Antonio de Padua. Ipanalangin mo lo. Santa Ines at Santa Barbara. Ipanalangin niyo lo. San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod. Ipanalangin niyo lo. San Miguel Arcangel. Ipanalangin mo lo. Ikaing sablang santo at santa ning Diyos. Ipanalangin niyo lo. Ginoo malunos ka. Ginoo ikabos mo kami. King sablang sakit at kapanandaman. Ginoo ikabos mo kami. King kakaluluwan at masipit at pamangailangan. Ginoo ikabos mo kami. King kailan masabal at pakamal. Ginoo ikabos mo kami. King alang kapiyadyan na kamatayan. Ginoo ikabos mo kami. King alang hanggang kamatayan. Ginoo ikabos mo kami. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ipami. Igpami at subanwa, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kami yung kayarian mo, ipamintuan ng lumo, kaya tisuli pantibanwa. Inka kanan mi, kingaldoldo, ibiyay mo kaya kami, kingaldo ngeni, apon ipatawad mo kaya kami, ng salami kaya ko, antiing pamatawad mi, karimi kasala kaya kami, mga mo kaya pa'y Saul king tukso, nuni ikabos mo kami, king sablang marok. Bapo Mariamip no kaking grasya kinim Diyos chikeka, nuan kakaring sablang babay, nuan niya pa naman buong tiyan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king pampon king nakampon king Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alananggo. Amen. Dinenyo pong alanganggang kapainawan Ginoo, aslagano sana ning sulo mong alanangga, manatili sana king kapayapan. O Diyos sa lubos maipaya, ing pakalulo mo may kapilanman pigaymot karing manigapuke ka king pag-asa. Baligdan mo sang miptong ganakaring tadasyong miyangon na biye, lalong-lalan din kebit mi kaniting tumbo, pati na retang alanang makaganaka karela. Memuno ketiking yato ang manalig keka. Pakibilang mo sana karing banal mong king banwa, tiyadan mi kapamilatan ng Yesu Kristong Ginome. Amen. Talakad na po, magsitayo na kayo. Salamat karing hanggang migkalub kining kikatang tumba. Dito pong proceeds na rin, miyabila naman king kikatang sound system project ng kikatang sound shrine. Ne po. Karing sinaw, November 9 na po ngayon, mayari ng karerang nobena. Dakala salamat karing minantabi mo naman, king nobinaryo na ning para karing miyango na biye. Ingino manatiriya ke kayo, At kaya ko, at antimurin, bendis na anakongan ning may payang Diyos, ning igpa, ning anak, at ning Espiritu Santo.
Amen. Ing misa midane, meta na king kapayapaan ng Kristo. Salamat, Salamat, King King Diyos. Diyos. Palakpan tayong ginamay payabak po.